Alo, se čujemo? Da. Evo jedno pitanje za gospodina John Volana. Gospodin Zlatko, osim Muzila, ko vam je najdraža fortifikacija u gradu Puli? Šta teško je pogoditi. A osim Muzila? Šta teško je pogoditi, što to pitanje me trebaš pitati. Ti ili bilo ko u ovom gradu. Uvrijedio se. To je uvreda za mene, čovječe. Znači ti me zajebavaš i drkaš me, jel da? Ne, odmah pitam. Što nakon što sam 21 godinu proveo u Burginjonu, što sam napravio svjetski diskotut, ti mene pitaš koja mi je najdraža tvrđava u svijetu. Oprosti, zaboravio sam na Burginjonu. Nisam prosto zajebavaca. Na Burginjon, ma naravno, zašto mi ne bi bio Burginjon? Da imam vreme, prosto samo bi odlazio, da je pokvaren, odlazio bi se u Burginjon na partije, slago bi tako, užio bi sa ekipom, jer je bilo vrhunski. Burginjon se ne da upisati. Si bio kada? Bio sam, naravno. Onda znaš da se ne da upisati. Da. Osjećaj ono u legendarnim maglama, ne znam koliko dugo, ali... Ono, nije to bio ni piramida, ni Marelica, ni... Ono, ipak je to 21. stoljeće i napred, i 49. i 99. je bio Burginjon. Da, u redu, sretna nova godina, doviđenja. Ništa također tebi i tvojim najmilijima. Sve najbolje. Bravo, bravo. Ovo ima recimo normalno, ono, konverzacija, ono, zajebanci, ja sam ga onako malo, kao što je zajebanci. Ovo je bilo njej poziv, normalno. Da, normalno jedan poziv, ono, normalno jedno pitanje koja ti je ono najdraža. Godišnji, baš lijepi kršćanski pozdrav. Šta ti je najdraža tvrđa? Sve najbolje. Potrebno pitanje. Mislim, može biti zajebanci, ali ne sad, Gotovo. ono, reci Split pa te pošaljem A na ne. razina ni jasnica, ono, ispod jasnica, ono, što je fora, više ni jasnica. Tamo si da vas sliku, evo. Ćao. Ćao, dobro večer. Večer, vama. Može jedno pitanje za John Volana. Da, reci. Možeš. Ako može objasniti od kuda mu nadimak John Volan, ono neki backstory, kako je to sve nastalo, kako je dobio nadimak John Volan. Hvala, čao. John Volan znači na našem jeziku John, znači moj obraz nije John. Evo, poslije, opet. A volan, svaki čovjek treba imati volan u svojoj ruku. Halo, sretna nova godina. Objasnit ću, ja mislim da sam to već objasnio, ja sam baš jedan objasnio. Sretna nova godina. Također, Vama. Prijatelj. I sretna nova godina i Božić. Sretna nova godina, Božić neću jer sam musliman.